Кыдзи оланныд, кыдзи пыр тайӧ кадӧ, ті видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Павел Королёв, а выпускын со мый медшӧрыс. Став стрӧитчӧмыс ӧти киын. Должны начать активную работу по контрактации в плане того, чтобы обеспечить именно вот программу переселения. Комиын кӧсйӧны лӧсьӧдны стрӧитчӧм вӧсна кывкутысь ӧтувъя операторӧс. Уджавны сьӧкыд, но и романтикаыс тырмымӧн. Голое поле, речка. И когда ты строишь и видишь, вот своё, вот, мост построили, ну, красиво, конечно. Миян снимайтан котыр аддзысьліс экскаваторщиккӧд, коді нюжӧдӧ ю вомӧн посъяс. Классика вылӧ выль видзӧдлас. Эта зависимость от этих гаджетов, она у нас стоит на первом месте в этом спектакле. Республикаса опера да балет театрын медводдзаысь петкӧдласны «Дон Жуан» опера. Миян салдатъяс — збыльвывса геройяс. Тадзи Воркутаса школьникъяс висьталӧны спецоперацияӧ пырӧдчысьяс йылысь. Том йӧзлӧн творчество шӧринын водзмӧстчысьяс снимайтісны видеошыӧдчӧм, кӧні аттьӧалісны Комиысь мобилизуйтӧм да доброволечьясӧс. Мы обращаемся со словами поддержки к вам, защитники нашей Родины. Будьте стойкими, выносливыми и сильными. Ведь настоящая сила в справедливости и правде, которые на нашей стороне. Успехов, удачи, храбрости. Никогда не сдавайтесь и не унывайте. Вы являетесь для нас примером стойкости и патриотизма. С уверенностью можем сказать: вы настоящие герои. Мы гордимся вами. Я хочу выразить вам. Помас том йӧз содтісны, мый гортын найӧс виччысьӧны оз сӧмын семья, но и став страна. Сэк кості Коми нима стрелковӧй ротаысь доброволечьяс аттьӧалісны республикаын олысьясӧс гуманитарнӧй отсӧгысь. Волонтёр овмӧсъяс да общественникъяс некымын лунӧн чукӧртісны салдатъяслы став коланасӧ. Тшӧтш и квадрокоптер, генератор, пӧнаръяс да уна мукӧдтор. Большое спасибо за помощь, которую вы нам оказываете здесь, на СВО. Мы всё получаем, до нас всё доходит, мы ни в чём не нуждаемся. Ещё раз большое спасибо всем тем, кто неравнодушен. Гуманитарнӧй грузсӧ салдатъяслы нуисны Севернӧй флотын служитысьяс. Муниципалитет да волонтёръяслӧн уджын медшӧр нырвизьыс — тайӧ Комиысь мобилизуйтӧм да доброволечьяслӧн семьяяслы отсалӧм. Та йылысь висьталісны «Мы вместе» проектлӧн пырӧдчысьяс. Штабы, которые созданы на территории каждого муниципального образования, созданы по поручению, инициативе Владимира Викторовича Уйба. Быд муниципалитетын уджалӧны штабъяс, мый восьтісны юралысьлӧн корӧм серти. Та серти уджыс бура котыртӧма. Республикаын мобилизуйтӧм войтырлӧн семьяяс оз вештысьны детсадйысь, а челядь сёйӧны школаын дон вештытӧг. Котыръяс отсалӧны дзоньтавны патера, секцияяс босьтӧны налысь челядьӧс тренировка вылӧ. «Мы вместе» проектлӧн волонтёръяс да регионса овмӧсъяс чукӧртӧны гуманитарнӧй отсӧг, ыстӧны салдатъяслы шоныд кӧлуй, лекарство да сёян. В штаб за помощью также обращался уроженец Ижемского района. Штабӧ шыӧдчис Изьва районысь контрактник. Сійӧ корис сьӧм, медым ньӧбны тепловизор. Штаб та могысь вичмӧдіс 40 сюрс шайт. Ёна отсасьӧны и миян пенсионеръяс. Кыӧны шоныд кепысь да носки. Кар-районъясын уджалӧны отсӧг чукӧртан штабъяс. А медым лоны «Мы вместе» проектлӧн волонтёрӧн да отсавны миян салдат да налӧн семьяяслы, позьӧ шыӧдчыны dobro.ru сайтӧ либӧ телефон пыр, кодӧс аддзанныд асланыд экран вылысь. 24-ӧд воын Комиын мӧвпалӧны содтӧд оланін стрӧитны, урчитӧм 240 сюрс квадрат мында. Таво тайӧ лыдпасыс ичӧтджык, но и тайӧс 233 метрасӧ оз артмы тыртны. Ӧд стрӧитчан материалъяс ёна донсялісны. Каналан Сӧветса депутатъяс видлалісны стрӧитчан тэчаскӧд йитчӧм да йӧзӧс оланінӧн могмӧдан канму уджтас. Матысса куим воӧ та могысь видзасны унджык сьӧм. Бюджетын урчитӧма матӧ 18 миллиард. Медшӧр могыс — стрӧитны унджык оланін да ӧдйӧнджык вуджӧдны йӧзсӧ киссьӧм керкаясысь. Кыв сета Татьяна Супряткиналы. Йӧзлы колӧ сетны позянлун овны бур керкаясын. Ставыс кӧ бур: и оланін, и утшӧм, и став колана социальнӧй могмыс орччӧн, сідзкӧ и мортлы мӧдлаӧ вуджны, овны оз ло окота. Таво стрӧитчӧмыс ньӧжмис, ёна мӧрччис материалъяс донсялӧм. Отсӧг вылӧ республикалы воис содтӧд сьӧм Москваысь, мед ӧддзӧдны киссьӧм оланінысь вуджӧдӧм. Сӧмын 40 регионлы федерация вичмӧдіс содтӧд сьӧм. На следующей неделе муниципалитет. Локтан вежонӧ муниципалитетъяс заводитасны тайӧ сьӧм подулын видлавны контрактъяс, мед аукционъяс вылӧ шыӧдчыны. Аски нин сьӧмыс заводитас мунны кар-районъясӧ, кӧні уджыс киссьӧм оланінысь вуджӧдӧм кузя мунӧ. Оз став подрядчик ас кадӧ эштӧд уджъяс, та вӧсна и нюжалӧ стрӧитчӧмыс, а нӧшта абу став муниципалитетын прӧст местаыс керкаяс стрӧитӧм улӧ. Нюжалӧ и инженернӧй везъяс кузя сёрнитчӧмыс. Медым татшӧм мытшӧдъяс бырӧдны, ведомствоын вӧзйисны лӧсьӧдны выль котыр — оланін стрӧитӧм кузя ӧтувъя оператор. Сійӧ тыр-бура кутас кывкутны переселенецъяслы оланін кыпӧдӧм вӧсна. Би, ва да шоныд во чӧжӧн ёна донсялісны, сӧмын шоныд 25 процент вылӧ. Тарифъяс вылӧ мӧрччис ломтас донсялӧм. Но мед тайӧ эз кушты йӧзлы зеп, быд во республика мынсьӧдӧ личӧда тарифъяс. Нами прорабатывается подготовка закона о льготных тарифах. Ми бара видлалам оланпас бала личӧда тарифъяс серти. Быд во тайӧс вӧчам. Мед йӧз эз вештыны содтӧд сьӧм, и мед быд лыдпас вӧлі стӧча арталӧма. Тарифнӧй комитетын водзӧ видлалӧны локтан во вылӧ лыдпасъяс коммунальнӧй вештысьӧмъяс серти. Мӧвпалӧны, мый оз сод сійӧ 9 процентысь унджык. Татьяна Супряткина, Олег Юшков, «Юрган» телеканал. Юралысьлӧн администрацияын нимӧдісны туй овмӧсын зільысьясӧс. Буретш тайӧ регионса тэчасыслы тырис 100 во. Медбуръясӧс чолӧмаліс правительствоӧн веськӧдлысьӧс вежысь, сьӧм министр Владимир Казаков. Наша Россия — страна огромная, необъятная, и наша республика — часть её. 100 во сайын эз вӧвны некутшӧм туйяс да транспорт. Регионын олысьяслы вӧлі зэв сьӧкыд ветлыны мукӧд регионъясӧ. А ӧні та серти эм став позянлун. И туйяс кузя позьӧ быдлаӧ воӧдчыны. 100 воӧн туйяс йитісны республикалысь медся ылі инъяс да сетісны позянлун регионлы сӧвмыны. Талун тайӧ тэчасас зільӧ матӧ 2000 морт. На лыдын и Кулӧмдін районысь мастер Артур Ламекин. Сійӧ лоис туй овмӧслӧн почёта уджалысьӧн. 22 во сійӧ дӧзьӧритӧ районса посъяс. Без мостов мы ведь не сможем. Как, знаете, вот две половинки одного берега. Посъястӧг некыдз, тадзи артмӧ йитны кык берег, медым йӧзыс вермисны вуджны юсӧ, а водзті позис вуджны сӧмын йи кузя либӧ пыжӧн. Наградаяс вичмисны кызвынас киӧн уджалысьяслы: сварщик, машинист, туйвыв уджалысь да кладовщикъяслы. Колӧ пасйыны, мый та дырйи нимӧдісны и Ухтаысь машинист Рихард Филипповӧс, коді 30 во нин веськӧдлӧ экскаваторӧн. Сійӧ висьталіс миянлы аслас сьӧкыд, но та дырйи зэв романтичнӧй удж йылысь. Мужичӧйкӧд аддзысьліс Анастасия Тюрнина. Со татшӧм юр кольмӧдана кытшъяс серпасалӧ Рихард Филиппов. Экскаваторлӧн машинист тайӧ лунъясӧ уджалӧ кӧш пуктывтӧг. Лемньӧдорса пос гӧгӧр колӧ зільны ӧдйӧджык, мед удитны му дзикӧдз кынмытӧдз. Ыджыд машина кабинаын шоныд, но и ывлаын водитель кепысьтӧм. Тайӧ абу на пӧ кӧдзыд, висьталӧ Рихард Геннадьевич. Сылӧн олӧмын вӧлі уна войвыв пос. Ну, сейчас у нас техника хорошая. Ӧні миян бур техника, кабинаын шоныд. Дерт, дзоньтасигӧн абу гажа, но колана ногӧн пасьтасян и водзӧ. Ичӧт дырйиыс веськаліс стрӧитчанінӧ, ёртыслӧн батьыс зільис экскаватор вылын. Сійӧ кадсянь и шуис веськӧдлыны ыджыд машинаӧн. Медводдзалӧн рычагъяссӧ пуксис училище бӧрас 1989-ӧд воын. И тайӧ вӧлі сӧвет кадся 41:24. А тайӧ «Хитачиыс» 30 вося уджын квайтӧд. 10 во нин сыкӧд. Медшӧрыс машинист серти радейтны да гӧгӧрвоны ас техника. Сэки дзоньтасьны ковмас этшаджык. Очень хороший экскаватор. Зэв бур экскаватор. 10 воӧн этшаысь дзоньтавлі. Тайӧ кор техника ӧти киын. Напарникӧй тшӧтш бур. Та вӧсна техника дыр уджалӧ. Олӧ миян герой Ухтаын, а уджалӧ республика пасьтала вахтаын. Оз и эскысьы, но профессиясӧ лыддьӧ романтичнӧйӧн и со мыйла. Когда вот строишь, вот из ничего приезжаете, вот, например. Воан и ӧд нинӧм абу, эрд либӧ ю. Стрӧитан и аддзан, со пос сувтіс. Аслым сьӧлӧм вылӧ воӧ, тӧд вылын кольӧ. Та уджын эм романтика. Эз кӧ вӧв, эг и уджав. Мыйта пос стрӧитӧма став тайӧ воӧн, Рихард Филиппов эз и лыддьыв. Во джын сэні, во джын тані, торйӧн тадзи кыпӧдӧны войвылын, сэні уна пос ни пос. Эм и медся казьтыланаыс. Ну, это, наверное, объект был. Тайӧ вӧлі Печораса Чикшиноын. Ёна зілим, нёль во. Сьӧкыда поскӧс сетчис. Войвыв, кӧдзыд. Дыр кыпӧдім, но ми быть тайӧс вӧчим. Ӧні сы пыр удж вылӧ ветла, и меным зэв нимкодь, мый вӧчӧма. Шойччӧ аслас кӧрт вылысь машинист лыддьысьӧм да вуграсьӧмӧн, а вахтаяс костын ветлӧ семья дорас. Но а янсӧдчыны вына техникакӧд оз на и кӧсйы. Шуӧ, Комиын абу на став поскыс стрӧитӧма. Анастасия Тюрнина, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал. Паравежон мысти нин Кулӧмдінын воссяс йӧв переработайтан модульнӧй цех. Та йылысь миян эфирын юӧртіс районӧн веськӧдлысь Сергей Рубан. Сы серти видз-му овмӧс налӧн ёна сӧвмӧ. Ульяновна сиктын заводитісны кыпӧдны мӧс карта, а Носимын регыд воссяс нин 30 юр вылӧ ферма. Очень важный проект, о котором я недавно писал на своей странице, это добыча строительного камня, месторождение Ишкимес в Усть-Куломском районе, это в направлении Помоздино, с возможностью выхода в район поселка Ширьяк. Сегодня уже ведется добыча бутового камня, есть контракты. Мы очень надеемся, что предприятие заработает в полную силу. Это позволит нам снизить в первую очередь стоимость строительства, ремонта улично-дорожной сети, строительства гражданских, социальных объектов частного сектора. Юксис веськӧдлысь и район сӧвмӧдӧм серти мӧвпъясӧн. Юралысьлӧн грант весьтӧ, мый артмыліс шедӧдны кык во сайын нин, кырымалӧма контракт юрсиктын выль район стрӧитӧм вылӧ. Проектно-сметнӧй документация вылӧ муніс 6 миллион шайт. Му пытшса озырлунъяс перйӧмын мытшӧдъяс видлалісны гражданскӧй форум вылӧ чукӧртчӧмаяс. Ӧти площадка вылын паныдасисны учёнӧй-геолог, производствоын зільысьяс, правительство да Общественнӧй палата петкӧдлысьяс. Проблемы сегодня такие, что мало сегодня выделяется и денег. Медшӧр мытшӧдыс талун — этша сьӧм юксьӧ геологоразведка вылӧ, федерацияысь этша жӧ воӧ. Но та уджъястӧг сӧвмыны оз артмы. Быть колӧ му пытшса туялӧмъяс котыртны. Медуна куйланіныс миян мусир, изшом да бокситъяс. Та вӧсна тайӧ туйвизьяссӧ колӧ водзӧ уджӧдны да сӧвмӧдны. Луздорын лӧсьӧдісны гуляш шорӧ мунан кытшалан туй, но та вӧсна ёна норасисны сэтчӧс олысьяс. Веськыд туйыс тупкӧма, дзоньталӧны сійӧс. А кытшалаыс киссьӧма, норасьӧм бӧрын мытшӧд лои бырӧдӧма. Татшӧм жӧ ӧдйӧ бырӧдісны Емдінын лӧп чукӧр, мый лӧсьӧдлісны олысьяс Тыдор да Окват грездъяс костын. Тіян кӧ эм мытшӧд, верманныд шыӧдчыны ӧтуввезйын ведомствояслӧн лист бокӧ, Республика Коми котырӧ либӧ «Госуслуги. Решаем вместе» платформаӧ. Регионӧн веськӧдлан шӧрин отсалас бырӧдны и тіянлысь мытшӧд. Лыжник да биатлонистъяс донъялісны ассьыныс дзоньвидзалунсӧ Коми наука шӧринын. 10 воысь дырджык нин учёнӧйяс видлалӧны миян спортсменъясӧс. Кыдзи тыдовтчӧ, тайӧ зэв тӧдчана наука боксянь, сідзи тренировкаяс котыртӧм серти. Та йылысь водзӧ миян сюжетын. Встаём в центр на белую платформу, не касаясь электродов, для измерения веса. Затем выпрямляем спинку, вдыхаем, смотрим прямо перед собой для измерения роста. Сьӧкта да кузьта, и 3 минут мысти туша арталан анализатор петкӧдлӧ шӧр лыдпасъяс. Уна ва, белок, тшӧг да яйчик спортсменлӧн организмын. Арталӧны быд сезон заводитігӧн. Можно отслеживать в динамике. Позьӧ видзӧдны и динамикасӧ. Донъялам сьӧкта, тшӧг, яйчик. Спортсменъяслы тайӧ тӧдчана, найӧ аддзӧны, кыдз вежсьӧны сезон чӧжӧн налӧн лыдпасъяс. Стартъяс водзын нуӧдӧны лыжиӧн котралысьяслысь научнӧй диспансеризация. Коми наука шӧринлӧн физиология институтын медосмотр вылын кӧкъямыс спортсменка. Видлалӧны психика, физиология, лолалан ног. Ставнас организм бӧрся сюся дӧзьӧритӧны. Учёнӧйяслӧн котыр дӧзьӧритӧ миян сборнӧй бӧрся 2011-ӧд восянь. Физиологъяс лыжникъяскӧд орччӧн абу куш лабораторияын. Одним из элементов работы комплексной научной группы. Миян котыр ветлӧ ордйысьӧмъяс вылӧ Тюменьӧ, Малиновкаӧ. И миян стадион вылын ми орччӧн спортсменъяскӧд. Финиш бӧрын видлалам найӧс. Анализаторлысь став лыдпассӧ тренер тӧдмалӧ ӧти лунӧн. Научнӧй диспансеризациялӧн кывкӧртӧдъяс сетасны позянлун донъявны атлетъяслысь ордйысьны дасьлун. Нагрузку и всё основное. Мыйта тренировка ковмас, индӧ тренер. Ордйысьӧмъяс мунісны, но лыжникъяс водзӧ тренируйтчӧны. И уна колӧ нӧшта, арталӧ тренер. Бур, кор и ачыс спортсмен тайӧс гӧгӧрвоӧ. Республикаса спортсменъяслы миян физиологъяс быдӧнлы торйӧн индӧны, кыдзи водзӧ тренируйтчыны. А сідзкӧ, дасьлун налӧн лоас нӧшта вылынджык, и медальяс матынджык. Ухтаын котыртісны быдвося турнир, мый сиисны самболӧн лунлы. Медводдзаысь сійӧс нуӧдісны «За самбо» уджтас подулын. Ордйысьӧм йылысь висьталас Алёна Терентьева. Тань, Тань, Рома, времени мало. Ухтаса «Нефтяник» спорткомплекс тыр ыззьӧм йӧз. Шӧр судьялӧн шуӧм серти, челядь да том йӧз костын турниръяс век медся кыпыдӧсь, сьӧлӧм шымыртанаӧсь. Вермасьӧны том самбистъяс, зонкаяс да нывкаяс 11-сянь 16 арӧсӧдз. Емваысь, Воркутаысь, Интаысь, Сыктывкарысь, Печораысь, Усинскысь, Сосногорскысь, Ухтаысь. Ставнас 200 гӧгӧр зонпосни. Эти ребята в дальнейшем войдут в состав сборной. Челядь сэсся пырасны сборнӧйӧ, коді ветлас Рытыв-Войвыв кытшса турнир вылӧ. А тайӧ бӧрйысян юкӧн «Победа» международнӧй турнирлӧн. Мунас сійӧ локтан воын февраль 3–5 лунъясӧ Псковын. Почётнӧй гӧсьтъяс пиын Ухтаса самбо кузя ветеранъяс. Найӧ казьтывлӧны, вӧліны пӧ гырысьджык ордйысьӧмъяс, и тышъяс ёнджыкӧсь вӧліны. Воля к победе была раньше, мне кажется, больше, чем в данное время. Вермыны кӧсйӧмыс, ме чайта, вывті ыджыдджык вӧлі, и техника боксянь челядь вынаджыкӧсь вӧліны. Техника вылын кутасны уджавны и содтыны спортсменъяслысь вынйӧр. Таын буретш отсалас «За самбо» федеральнӧй проект, кытчӧ пырӧдчис и Коми. Это и строительство, да, спортсооружения, улучшение материально-технической базы. Стрӧитасны спортивнӧй шӧринъяс, бурмӧдасны материальнӧй база, велӧдасны тренеръясӧс, кыпӧдасны квалификация. Та серти уна юалӧм, и проект на вылын уджалӧ. Проектлӧн программаын котыртны спортивнӧй ордйысьӧмъяс. Ухтаса турнир на лыдысь медводдза. Водзын уна удж. Будем стараться по возможности. Кутам пӧртны олӧмӧ уджтасъяс, кодъяс пырисны «За самбо» проектӧ. Вермысьясӧн да призёръясӧн лоисны команднӧй зачётын усинскысь самбистъяс. Эзысь шедӧдісны воркутасаяс, коймӧд местаын Печора. Артмӧдісны Комилы сборнӧй. Тайӧ 20 зонка да 12 нывка. Найӧс кутасны дасьтыны Рытыв-Войвыв кытшса ордйысьӧмъяс кежлӧ «За самбо» федеральнӧй проект серти нин. Алёна Терентьева, «Юрган» телеканал. Республикаса опера да балет театрын медводдзаысь петкӧдласны «Дон Жуан» опера. Моцарт гижліс сійӧс 18-ӧд нэмын. Но театрлӧн артистъяс видласны петкӧдлыны, кыдзи эськӧ опералӧн шӧр геройяс олісны ӧнія кадӧ, кор йӧзлӧн олӧмыс топыда йитчӧма телефон да ӧтуввезкӧд. Мыйӧн опера чуймӧдас видзӧдысьясӧс, тӧдмаліс Ксения Мишарина. Пожалуйста, дона Эльвира, вам надо успокоиться, к тому же мне есть что вам сказать. Вольфганг Амадей Моцарт «Дон Жуан» опера гижліс 18-ӧд нэмын. Аньяслысь сьӧлӧм гусялысь мужичӧй йылысь висьталӧм петкӧдлісны мир пасьтала уна шылада театр. И со нӧшта ӧти постановка. Коми Республикаса опера да балет театрын пуктӧны Моцартлысь «Дон Жуанӧс». Сӧмын оз сэтшӧмӧс, коддырӧ ми ставӧн велалім, а талунъяӧс. Режиссёрлӧн мӧвп серти геройяс шыасьӧны телепон дорӧ, шуам, медшӧр героиня дона Эльвира вӧтлысьӧ Дон Жуан бӧрся ӧтуввезйын. Спектакль петкӧдласны локтан пекничаӧ. Сцена вылын экранъяс. Сы кадся паськӧм пыдди талунъя кӧлуй, а киас артистъяслӧн пыр телепонъяс. Это зависимость от этих гаджетов. Гаджетъясысь зависимость медводдза места вылын петкӧдчӧмын. Кыдз ми сёрнитам ог йӧзкӧд веськыда, а сідз шусяна мессенджеръяс да ӧтуввез пыр. Талунъя «Дон Жуанлӧн» мӧвп чужис Белоруссиысь Ольга Поляковалӧн. Аслас выль видзӧдласӧн пырӧдчис Францияса опера проектъяс кузя вермасьӧмӧ. Выль постановка пӧртісны олӧмӧ миян республикаса театрын. Я бы сказала, что это одна из самых интересных моих ролей. Ме чайта, мый тайӧ менам медся тӧдчана петкӧдчӧм. Таӧдз пыр шань да кокни аньясӧс ворси, а тайӧ биа гиена, скӧр. И тайӧ зэв ёна меным кажитчӧ. Спектакль кежлӧ дасьтысьны заводитісны колян творческӧй сезонын на. Пырӧдчӧны ӧкмыс сьылысь, хор да оркестрын ворсысьяс, матӧ 40 морт. Дирижёр серти, Моцартлысь шылыд ворсӧм могысь унджык мортӧс оз ков. А сійӧ тшӧтш сэтшӧм, кыдзи гижліс нималана композитор. Вообще Моцарта петь очень сложно. Моцартӧс сьывны век сьӧкыд, шыладыс мича, быттьӧ мӧд мирысь. Буретш тайӧ сьылігӧн ме быдма да сӧвма. Опера сьыласны итальянскӧй кывйӧн, сёрниыс рочӧн. Сцена вылын петкӧдчӧм лоас и экран вылын. Став гусяторсӧ спектакль дасьтысьяс эз висьтавны, сӧмын пасйисны, мый видзӧдысьяслы постановкаыс воас сьӧлӧм вылас. Ксения Мишарина, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын, Интаын да Усинскын усьыштас лым, турӧбалас. Воркутаын да Интаын 5 градус кӧдзыд, Усинскын 4 градус кӧдзыд. Печораын, Вуктылын да Чилимдінын лымъялыштас. Печораын 4 градус кӧдзыд. Вуктылын 8 градус кӧдзыд, Чилимдінын 3 градус кӧдзыд. Ухтаын, Косланын да Мылдінын неуна усяс лым. Ухтаын да Косланын 7 градус кӧдзыд, Мылдінын 9 градус кӧдзыд. Кулӧмдінын, Абъячойын да Сыктывкарын 9 градус кӧдзыд. И талун менам ставыс. Аддзысям локтан выпускъясын. Став бурсӧ тіянлы.